ile malu apa au ufi mai ile malo sio au pe asisi le tayo fa pe si mai lo ai ma ui pua puanga oi ole tupu e pule I mea uma o te file mu pe o oi alo ua tua. Ile malu apa au ufi mai ile malo sio au pe asisi le tayo fa pe si mai lo ai ma ui pua puanga oi ole tupu e pule I mea uma o te file mu pe o oi alo ua tua.
I le malo a paau Ufi ufi mai I le malo si o au Pe asi si le tai o whaua pe si mai Lo o iai maui pua puanga O i ole tupu e pule I mea uma
Lala mai lalo family mole. Lala watu malifalo alo. Ia momoli alo ia mai. Ia mateu ngala au o le tamā. Sau no ngaro ia sunga le whale tusi au au, wha whairoa e tātou o wala uria. Le au le seu ka filia, le fui e pei o lan ko pui vau I longa so a seu. Le fili ma le lave o le vau. O ke le ko e kilo fia foi le ala o le whasaunga o au. A wā kapu o mangia whainga. O pa ia ma mamalu o kūlanga le ngai aso ma le kaya. Ai kuri makai ia le ufi al kamai kai ma whapiko ma ngu I a kasi. E whai masui o le sunga le koinga. Polo fesa fomai ango kisi. Le pa ia o le kalesia PIPC Newtown. E ofo alofa ma whakalo whapu. I le suafa mang malo o Yesu Keliso. Le ao le kalesia. Lau fionga le whalkua aposila manunga whaaro. Lau fionga le whalolonga whasavalu, kau whale ma le whalkua,
Whionga li kia kongo ia Filipo Walesi ma le whalkua ia Mkauku. Ia mangisi o le kako e kalesia o lo kau i le ngei whaalawelape. A pe hoi li pa ia e lau whai ngā ruenga, ko kofi a le akua o whioi o le kalalelei, e pa ia maua lunga o a inga ngalua i onga i kukikele. O ngi paolo, ma i ngafa e malu ai, le kauaanga ma le lako kama. Le whalifiku o le akikangaloa ngā lue whā, ngaka o le vau mkula o salongo mwhalilakai. A le pa ia maulunga o wako filau makapa au, ta le valasi o le ainga pa ia, ma le whau kaukanga, ia le au ngai ma le whale lua ia sa sulu ma kaulongiu. O wō ma au mea mai, a wā ainga ma la hokama o kama ma ainga, o ainga ia o lo kausi e ku mua mpule, ma le au fue loa o Samoa, ma onga ko au, e o lava i le moku i sae. O langu manganga i ali i mga mai kai, ua mwhai o ngā whakasi mai. I koe sa nginga o le kamaa po le whionga li kia kongo. Ia ko whilau ma lo le tau sila. Ia ka wiang whape ako whio maia, ma kala mai ao. Ai moli si le fia, ingi ke i awa i eisi whalawelawe whafuse. Ia o loa whamakala aku li kako laupapa ia ulanga e ao o ngā wia, ia i le kūlea e ala wai, e a whapea ia ingi whalawelawe. Le maalfia, whale le ka ua vai aku le pa ia o le ka poinga, ia ngā ua kou si le fia i le ulu whale mai, ia whapea le kako mauka i whale. Ia maliko e mangao, ia kaukua ngā mauko, a mole mole, ia kuu i le file mū lau ke le fongi, inga ia saunga le mū le kako kapua inga, i le ngai vai anga lesu. Talo falava, kirana, greetings, good morning, and welcome to you all in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. On behalf of Reverend Professor Dr. Nokise and members of the PIPC parish in Newtown, I extend a warm welcome to all families, friends who are here to witness the last leg of our brother, Tofilo. Welcome to our online viewers, and special welcome to the bereaved family, Faltuaya Aposila, the children, the grandchildren, the families, the extended families. Welcome especially to those who are here in Wellington for the very first time. And yes, of course, this is a normal weather in Wellington these days. I acknowledge with gratitude the dignities of your families, the salutation, honorifics, and your esteemed status is warmly recognized. A friendly reminder with regard to some housekeepings, it's on the screen here, the convenience rooms when you enter the place. Please proceed slowly to the four corners there of an unlikely event for further announcement. Feel free to wear a mask if you are uncomfortable. Masks are available at the foyer. And if you are unwell, please stay home. Our service is live, so you can tell your families to watch it. And finally, please ensure your phone is on silent. Ja, mungwia kele ya. Sa minga rias, lau sunga koinga, lau whako whalai, ia au mungu meu. Mal whalor, haftai. Lea tātou tāpua i le tua. Wa unei o le toi tū ma le ola. O le whātua tua mai i a tea. I ui lava ina oti, a e ola lava iho. Tangata ola uma o e whātua tua mai i a tea.
e le oti lava, e o i le whaafava. Tātou uifo matatalo, ngana Peltania. Gracious, ever-living, loving God, we are here in your church. It is your time, and we are very much aware of that. So we approach you with the utmost respect, calling upon you, Lord, that your Holy Spirit bless this gathering and this service. May your name be praised, be glorified, be honored in all that we are about to do. May your spirit of peace and comfort be with the two families and all friends and relatives. We are not here to find a mood or a way forward. It is already cleared for us. We are bringing Tofilau's body for final blessing from you, Father, as you welcome his spirit to be with your spirit forever. We bring this prayer in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Our opening hymn, Elo Tamai, will whawhatai a hymn of praise. Oh
Thanksgiving will be led by Mi'i Williams in the English language. Let us offer to God for the prayer of thanksgiving. Let us pray. Merciful and loving God, you are the source of our life. We come before your presence, O Lord, with humble hearts and in peace. Lord, we praise and thank you for your loving kindness and great mercy, which is new every remain steadfast and sure throughout the day to strengthen and hope. Accept, O Lord, our thanks and praise for all that you have done for us. We thank you for the splendor of whole creation, for the beauty of this world, for the wonder of life, and for the mystery of love. We thank you for the blessings of family and friends, and for the loving care which surround us on every side. Heavenly Father, we pray for our parish, Newtown PIPC, Lord. For the leaders of this parish, Lord. Our Father Minister, Tama Mukise, for his leadership and for looking after the parish. Lord, give him the strength and keep him in good health. We pray also for all the lay preachers for supporting our Father Minister and also our church family. We pray for our session clerk, group secretaries in both group, our Salmon group and also our Kukali group. Lord, may your blessings upon them all. Lord, we pray for our Bremen family. For the extended and the extended families that came from near and far. For the loss of their loved ones. Dear father, dear grandfather, Topilau, Malu Letau, Sila. Lord, may your Holy Spirit comfort them. It is a big loss to them and also to us also. Lord, we pray all the friends that came to support for the life of our Papa Topilau. Bless us all, Lord, in Jesus' name. We pray. Amen. Aftai, tātou o mai le vaenga tāua o le nei sauninga. Toe mōli mau, mō le soifua o le tamā i ato whila. Saunia lea, sui lea inga, tāsi pērua. Ma le sui o le Kalesia nei, Newtown, sunga le whailautusi au au. Ia o le awanoa le nei, o tui natu, mō tohe mōri mau pa ia o ainga. Ia o na wha umalea el mōri mau le Kalesia, whawhitai. I feel
Yesu e na oi, o lo mato wha moe moe, le whaula o le lalo langi nei. Ia pule pea mai, se ia so o atunu, e oli oli te lea e mato. Le o tie o whea o iailo tui, le tunga maue o whea o iailo manu malo. Tai sunga tai sau ninga o le avanoa o sunga wheretuika no kise pa pea sunga ia wao whatalo whatu pa ia manu malu a whia o mai masani sa mō potu ale ngata fo ilea le ka le sie pele loto si o tama mo tō le si la whiro nei tangata o lo ngō Josiah o le grandson o tofi lau malo maapu. I tele amuri mau whai mai o la tau le pele. Au le tala moni lawa. Nanga sāmo pelo le malu le atua. O au le pele sa o lawa toi ina maru lo matua. Ai le umiso mo le mau. So tama nanga popo e foi kako game whako langa inga. Al mo le mau whaftai. Whaftai grandpa. Whaftai mea uma sa e whaia moa. Whaftai o talo sanga. O lea o manu iai. Talo whaia maftanga mutusia o na le oti. Ai pule lava le atua. O ia na te whai. O ia whai na te aviesia. Ai grandpa, sau ia na alu i le fia lo tata oli. E le ngalo oe ta maftanga. Ia tafi mala lau whenga malanga. Ia mauso no whanga tu mauri langi. Le au auna le ie ma le whamaoni. Nā ulu whare mai e fia lo oli. Hawhatai mo lau anoa. O le aso le nei na whaia e Iova, tā tō te oli ma fia iai. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Wha mai so tama, fia. Le o loto te le lava le nei aso. O lo ingoa o Patricia Teresene Sila. E le umilo mo le mau so tama. E tasi a le upo e whamatala ina e whamatala ina si o tama. Loto mawalalu. Humble. Loto mawalalu. O le amisia lava ia. Misia foi le vili atu le nurse le home. O te alatu. O tangi so tama. Pau alu le home. Nau whai si o tama. Dad, o nau mea o e tangi ai. Whai mai si o tama. O alatu foi lo matua ote. Ai foi mea leo wa wawe alu ai si o tama. Ai lei whai loto le tanata. Ia, o sila fia si o tama le whaamaoni o tau singa o ia. Dad, ia, manuia lava lo malanga. I love you so much. Swafa Yesu. Amene. Pe tātou te oti. Tātou te oti o i le li. Pe tātou te ola. Tātou te ola o i le li. Pe oti, pe ola o i le li. Ui lawan o sabali le vano le ato le oti. O te le fefe lava se me le ana.
Awa o lo whaatasi lo watua maa. Ai le whaia sa umoli mau. Mau la upele. E mua na o whaata lofa. Atu le taitai o le sauninga. Whaapea sa songa e whawhiangainga. O la ato whaletua. Whailaunga tamaali'i whaletua matausi. Le paia i tu taulangi ona i tu paia. O tupu mai e o Samoa. O poto mai i lene yaso. Tātou te whaamawai atu i se au pele i lo loto. I le ngata fo i lea, o le ekalisia. O ona taitai, whaatasi mai i lene yaso. O te whaatalo whaatu foi. I maunga te tele, se ia o i maunga iti. O nai tātou whanau tulo. O te whatalo whatu, i lana e kālesia e pele i a te ia. Le whawhiangainga, whitereka no kise, o taitai o waenga, taitasi, maa oa. Ai maise na au fai pese, e pele tele i a te ia. O te whatalo whatu foi, a inga ngalua. I pa ia mamamanu, i tu uma, i tamali me whai launga. Whaletua matausi, lo i tonu o lo tātou a inga. Ai maise foi ni sunga i whawhiangainga, whaletua o iai. A tātou whanau. A umi sa umoli mau. O te whamalu lu atu. Ma lo whaaloala. Le mamafutanga, le mawhaipoipo le aso iwa, au kuso, ta se iwa fitu whaa. E to olua le mawhanau whai. Te rosene sefo. Mamata autu walisi. A le mawhanau e to onu. O le teine matua fofoa e vau esi. Sila. Le tamalo na lua. Te asu e tele. Mea fua sila. O lona tolu o tama. O lona lua o tama. Whalelea sila. O lona tolu o tama. O Steve sila. O le teine e pito iai. Patricia te rosene sila. O le teine o le wii. O lo rain vau ese. Sila. O whanau ma whanau. E to se fulu. O whanau ma whanau. E to avanu. O le mamafutanga e ma whanawhana. E ai lawa taimi e tau o mai ai lana moto i a tea. Ai whaala ala atu fo i ai la o moto. Ia o aso na o la iti ma whauwhau. O le tama e alofa tele i a tea umala o whanau. O se tama loto mawalalo. Ai tangolo i le ava. Fe fete lo le loto. Ma whai. A whai loa tūlanga le fitaui. Ma se ona whai e fua le tina. Ao naitina, tau te malo lo i ai, fe au mga luenga. Na tau whenga i ai. So se mea lava tau te mana o ai, i tali sa paia lava e tina. A whaala la atu fo i ai la o motu. Ia o aso na o la iti ma whauwhau. O le tama o le tama e alofa tele i a tea umala o whanau. O se tama loto mawalalo. Ai tango lo i le ava. Fe fete lo le loto. Ma whai. A whai loa tūlanga le fitaui. Ma se ona whai e fua le tina. Ao naitina, tau te malo lo i ai, fe au mga luenga. Na tau whenga i ai. So se mea lava tau te mana o ai, i tali sa paia lava e tina.
Ia whai whaande tina. Ia o lea la whai le moli mau tina matama. Ai tu le moli mau sa upele. Wha maruru watu. O sia o tōru atu lo. E tele ta le ni fōa ia e le atua. O le tapi anu. Nana taina ia pese le o fai pese tau le o mato nui whanlatai. Lona lua o tāleni, le fai mōli. Nana wa aia le afi o mōli o le mato nui whanlatai. Lona tōlo ana tāleni, o le kāmuta. Fau fale. Fai pusa tātia. Fai pusa tu tioata. E tele fai poiponga na fai nei. Na fai ai pusa tu ma pusa tātia. Me alofa. O ia foi na ia to e fai le koruse lea o le falsane nei. Ma isi lava mea sa soani tono le kalesia. Mano mātou a inga. Ale ai lua lava tāleni e ese mai ai. O tāleni ati Apollo o lona tāo fia. O le fia poto, ma le whani. Na o ile siaso, o ofio e sue o whala a ori tato mawalunga. A ofiside atu iai, ai whai mai o tango ti ai. O whai atu loa iai, soli, o le ola o epo le ola wa. Ai whai mai, a o te inua i e whala au ni te o mai. O le mele na whai ai, o le fia poto. Ai, ai le o ia se fōma. Ai o whai atu iai, o na oso mai loa lea ma le isi ti Apollo, o le ita ma whaari. O se tala i lona mai. O le aso valu masina i fitu lua ota si whaa. Na maa nawa mai ai. Paulawa lea o le aso o tango whaise mato kuka. Wa o alofa iai. Wa o ia e maa nawa mai a whaile mato kuka. Wa o ia lava na te whaia mea umo le matou a inga. O fe au te tono le whali, ma whafo. I tu ngala au, ma umanga, ta ngā mea, veki mo le whale, so se mea, whai uma ia, o te le whaia se fe au. Le aso lana, ma na watu ai, loa o whai atu lo iai. Sao loa ta ai. O leo wa vela la ukuka. Ai whai mai e te au. E le fia ai e le manongi la ukuka. A o whalonga tu, wa ese lan tautala. O whai atu lo iai. Ta te o e vai le fōma. Ai wha mai, o te le mai. But, le ai, ta te o e vai le fōma. Ai whi nau mai a. Na i ulo le na mao. Nana avea mai ala mata awale i aile pe tau ki peni. Mao ngai vai le fōma. Malo le loa, o le a oso se stroke.
Na mau atu o whai atu fo mai. Ele I whai sana appointment. A lewo o mai se ese a kia wa ese lang tautala. Ma atu lo fo mai. Fesilia atu lo I fo mai. O ana fea na tu wa ia fuala au. Ai fai mai o masina. Fua lona toto. E lua se lau fast food. Fai mai lona fo mai e te au. O te alu atu li fale mai I mata wale. Ale a vili le ambulance. E abatu ai. E fa pupu na utana. Le aso lava le na oso wailo na stroke. O le aso avalu, fitu, lo ota se faa. Watusa wa se furu tasi nei tau sanga, talu na mai, ma le iwa maasina. Le aso lava le na oso wailo na stroke. Tau fia I lo le whanema. Ta silva I asu Wellington. Lua vai asu I Porua. E te a maila I tua. Ua toe mawhain tautala. Ma toe savali. Rona lua vai asu. I le matou whali. Na toe oso aile o le stroke. Toi ave lo de fanema. Tolu vai aso le fanema. Ai toi te amai. I tua. O le mato no fai le mato fali. Le savali vali. To so mai le vacuum. E mana o tango e vacuum le fali. E whanga I o yelo na tino. Ai a anu e toso mai le vekin. E pa uwai. O le isi aso. No maa nawa atu ai. O alu loa whaile ma breakfast. O whai atu lo iai. Anu no e moi, o le fuela wanu te moi. Ai te iwa o wanu, wala ifo, po le wha. Wale aise si le whani. O wanu no I fafo, po iai. O fio e te autilo solo. Ai o whanongo atu, le whane tā wale. Pesi tangata o lai, tau a mai ai. O wanu no ia ni whanata wani. Awala tu, wa ta'awale vale mai lalo. O whiatu no ia. O la mena e sawa I ni whanata wani. Ai fai mai e teo, nā alo ta pena. O whiatu lo iai. A ele tua o ilunga o tele whatua o ilunga. O tele no fia poto. Na apa I whale le no fua. Pipi iai, matu ilunga. O toi whai atu iai. Tu ilunga. Ai le tu lava ilunga. Wato ai le tu ilunga o te le fatu o ilunga lang te fia poto. Pipi le no foa ma tu lo ilunga. Ma o le fani. Le mele na wato ave ai le fani ma. Fai mai lo le fo mai. E su ese rest home ave ai.
o le sefe le fale. Na nofo ai lea i le fale mai. Ina oa maua mai lava o le rest home. Ave lo i ai. E ave malo i mata. Tangi, i le fia alu le home. E fia alu lava le fale. Ua tele lo ta alofa i ai. Ai le anga mātou te whaingalo ngā uma ma se o whāna. Ua whaiwhai a, ua fia fia e nofo le home. O le upo le fō mai. E le leilo na mawhauwhau. Ilo ngatitou. Ana o lona lima ma ona vai, ma lona vai o lai whaale e tonu. Ma lana tautala. Ia ua aluai, ua toi mawhai o na tautala. Ma toi savalivani. Tusa ua lua nei tausanga. Talu na nofo i le rest home. O si tangata ma alosi. O si tangata ai. Tino lelei. Talu na ma. Ai ua o tei. Ilo ua luatu. Ilo na tolu vai aso. Talu ai. O sui la ua ai. O whai atu lo i ai. Dad. O le ale mea watu. O le ale mea ufa pena ai. No o walu iei melana mea ai. O whai ia lela whai atu no mea ai. Ai whai mea le fia ai. Alu atu lore teini fōma. O whai atu lore teini fōma. Po le ale mea watu. Ai whai mai. O lua vai aso le ai. O tango lo wha inu. Na inu. Na na ipu vai. O tango foi whawhanga. Na ai. Ai le umana na mea ai. Ele tele sana ai. Na amata mai na vai na. Wa o vai atu lava. Wa tinga ina. O le aso luas fumartonu. No o fai atu ai. Pe iai se mea e manao. O te fai a mo ia. Pau lava le upu na matala mai. Ma fia fia. Ai uma loa manona nona ona. Ona tofi le ekalesia. Ti a kono. Sa tai pese fo. E fia fia tele nga lue so se nga lue. I totono le ekalesia. Nana va aia fo ile fanua nei o le ekalesia o le hor ma le falsa. O ia o se tangata tausi matua. O na matua. O matua. I Samoa. Ia whapea fōi le tamā ia no kise manilia. Ia so mātou no nofo i Deno Street. E alu whai au. E alu fōi au maisto ia ina mātou mo moi se pō e tasi.
A o ia lava e kuka ma ave le mea tausami ma stoi ina ma silo matua. Ia o la umori mau lea mo sia o pele, e pele tele lo loto. O te whamalulu atu, a whae ia ise upu, wa le tauta mali, i le tau whafonga. O te whamalulu atu. Malu i ave whali, tau finangalo. Ia whamanuia tele le atua. Tato maftanga i nei aso. Dad, o te alofa tele mo oe. Lau pene le ngano oe i lo loto. Wha ngalo maia i le tā maftanga. Aluia manuia lau malanga. Tā whiloa i se aso tō whā lau pele i lo loto. Ia manuia tere le tato maftanga i nei aso. O te whaftai tere le tō alofa ia tō whila. Ai mai se sunga le whawhea ngainga. O le kāle sia e pele ia te ia. Ai mai se le pa ia ma le mamalu o Samoa o potopoto nei aso. Whamanuia le atua. I le tato mawhtanga. Hawhtai. Ia o lau so tuma pese masino mtua. La ulu pe ua le i le mau mau. Talo fai lau pe le ua le loa. Tanga ia te ine o loanga solo mai. Lo matai tilo tilo e te leo sawai. Ato lulu mai, o le sau mai e remoni e wato lule alofa, i lunga o ki peona. Tailava, fafo. Amen. Lau susunga le taitai, pa ia sawa o le sauninga. I'm deeply honored to have this golden opportunity to provide a brief testimony for our brother, the late Tofilau Malole Tausila. The testimony will be in Samoa, and I'm happy to provide an English translation if you wish. E le whano le tangata whatuatua, ai maua e ia le ola e whawau. O le tangata whatuatua e le whano.
o se whaamanuianga ma se taui o le tangata whātuatua. E toe maua e ia le ola e whāwhau. Ua whātusa e tāwita le tangata whātuatua i le la au tō i tawha ane o le waitawhi. O whaiwano whilima ia o le tangata whātuatua, o le alausu e whāsusu ma teu whālau le lei lana whātoanga. A wā le lumanai manuia o le ainga, o le whāmoemoe i a fua whetiti, i a ulu ola ma lau usiusi. I o i le aso le seleselenga, e tū maupea lona ia mātango fia. O wala aulu matai i tangata whātuatua, e le i tāina i lalo, na sei a toa ma le muiha. O le whāmoemoe o le matai, e au ngā mō lana ngā lue. O le mātango fia leo le tangata, ua lava tā pena lona o lau. A waele ngata ina manuia mea na te whaia. Ai wha manuia fo i eile matai i le taime e toi fo i atuai. A tonu o mafu anga ia na tu ua ai a inga manu. Ai sa ili matangi i atu nuu i fafo. A wā ni manu a tai au. O se tasi nei o tamaa. Ma le whalitua ia apo. Na mua i malai i le asaina o le ngasu o le tai au. Ma le sengi o le waweau. I le tau a mataina o le ekalesia PIPC Newtown Game. O tofi lau. Ma lo le tau sila. Na whaaua wina lana tautua ma lana au onanga i le ekalesia nei. I le tele o tausanga o lona soifua. Ina ua tau nuu mai i New Zealand. Na amata mai lama i le puletua. Whaasoloane i le tofi komiti. Manisi o whaala potonga a le ekalesia. O le mafutanga tamaa. Man tua voi lena whaile mafutanga tamaa. E tai pese sa anga lue ai. I le au whai pese i le ekalesia nei. Sa iai fo ia. Ia tofi lau i le matou au kilkiti aso ia. Wa aso ia. Sa iai au e lua le ekalesia. I nao na pō. Ao toa tele le tupulanga talvo. O lona to mai whakamuta e peo nau tō whonga ia. Na fili ai o ia e au ona as a caretaker in this parish. I le tele o tau sanga ua mwai. Sa so soani tele i le tamaia Peter Hendricks. I le whaale leia o mea tō tino le kale sia nei. E whaasfulu tau sanga, iwa masina, maso. E lua sfulu ma lua. Talu o na whaauina lo na tofi te akono. I le aso mua. Iu lai afe iwa selau. Valus fulman fa. Asa mua i ulai. Afe iwa se lau valus fulman fa. Na fa pa ia i nai. Lo la tofi te akono. E tu saima fa momonga le kalesia. O le to lua i leo te akono. Mai le to fitu. Na fa u le aso leo. Ua wala au i le tua. Ai pea e ko lua, pe ko kolu lesi o li ile i. Il tātou tapuinga a le tō lua tō tolu. O le isi tamā o lo tō e sea,
O le isi tama, e o lo fi nau fo ia. Ma maftianga le tino i le taimi nei. E le so ona whaasawina lana tō whā i taimi o whontanga le kalisia. E leo si tangata so ona ngāo ia e anga malu ma tau safia. O whōlinga ia o le tangata whātuatua. Ua tausa ngā whātau tolia to whilau malo le tausila. Peitai, sa tū maupea lona whātuatua. Ma mana tu ai ta e o iatua. Na ia fua inai se mea lo whatupe. I le aso sā, sfulmal malu au puso. Lua afe lua sfulmal whā. O le taulanga whaafitai le atua. E whaamanatu ai le valsful tau sanga o lona soifua. Ua leo ngatasi le futia ma le umele. Ina ua afe moe le tau alonga. Ma val au iai non matai. I le asolulu. Luas fulmal tolu o apari. Ua soloia i nei olo i pousea maavea. Le maoka e fio ai kofi lau mo onga makua. Ua pa le masinga i fale ulu ma vau iwa. Maoka ma le alofisa. Nga uka ala ma ngaka iala. O maoka e afio ai salva alasi o le ainga paia. Ua makangi ko ngainga malai kele malai kiki. O maoka e fio ai alo le kangaloa. Ua ngasi koko le lai vai ngafa. E fio ai saafkalai. Ua pōlengu. Ma ua ka ape lau tiumu salisala. Sa e sau ngā ai. I fale le ka ua i fale loa. E lalaka iai le ua ngai ma le fale lua e a sa sulu ma kauroni. O le langia lava leo fui whaku. A wā kupu mukapsi. Ua moku lau kuivewe i ngā ua ngā solo au. Maka ape pāpā e maka ngofu. Lea fio anga e fio i kuia anga. Ua kōle kimu ma ua ka whele ka wafe. A wā le whale fiku ma le aki kangalo. O le usuia lava leo le fongo i ngā lue wha. Ka ngaka o le vavau le kula o sa longo ma upu i a whanalakai. Ua makangi ko ngainga ma lai sā. O le mauka i suoingo kise. Ma le pa ia o le kalesia PIPC Newtown Gay o le makua o kapoi. Ua kulolo i ngei ulu o la au. Ma ua ngase le mango le vau. Ua kangi le faku ma le ele. A wā ua fasia ko sa. I le pule fai ko kasia le akua. O mo ngai o ainga le kalesia ma le pa ia le ngai saunginga. Ia se i le awa. Ai sungui longa aka. La wafionga le whalikua apo le ngofo alo ma le ainga whawawau. Kālo whai. Ua sākia lau kui papai. Ma ua nguki lau ula kifa. Ia tātou loto te tele ma whātuatua i le atua. A wā e iei le taimi a ami ma whāpea mai iei lo tātou mitai. Le au auna le iei a le whaabau. Ulu whale bai.
i le fia lori. Manuia tele la malanga uso safe travel on meet again. Malfalo. Aftai atu mo li mauta ua ma le anoa. Tō laulauina. A mawai atu ai. Ia tō whilau. Ia. Ia le whasi upu whapea. Ele umara tātou whia mōli mawina. O se tangata me o tonu. Whaftai mō mōli mau. A pōmalau whānau i tō lua leana. Mai Yesu. O tangata loto maulano, la tau te ilo atu le tua. Tō manatu iai. Le ngata a o le whare tua mara no whaara, pa ia o le tātou wala aulia le sāminga. Nā leo ingo nā whanonga Yesu. Aftai le mōri mau le whailau tūsi hau hau. Mana ia whōringo le koruse sa atoe. Whāwhau le tama. O mantuala ia o le talai le. Malanga atua Yesu le sa taulo ma vatulon sa taulo e pau. Whasala veia ne roa ma Iosefa Almataya. Ma waro mar whaupu. Amu ia o Iosefa o Yesu au ngā. Whapena ala o tālai le. Tō ina malan toa e. Whaingole koluse. Ia. Whātapula ala taimi o le tātou lotu. O le ai o te tautalatu. A o lo viri lo mawhawhau po a mea ve ese a mea e whauau. Ona e iei le taimi e tātou na tātou iei le whanuatana. A misi. Tātou a tānu le tātou mariuru a aso leo. E ui o leo, tātou tūlai ma pese. Tā ua le pese lea, pei o le ua. E su ai tātou pese, ki ana whalongolongo le whionga le tua whawhitai. Oh
A tau whalonglongo le fionga pa ia le tua, o le au whaitawina. Salama salau tolu sifuluiva, whai upu mua e whangata te sifulu, na whaitawina le ngana peletania. Lord, you have examined me and you know me. You know everything I do. From far away, you understand all my thoughts. You see me, whether I am working or resting. You know all my actions. Even before I speak, you already know what I will say. You are all around me on every side. You protect me with your power. Your knowledge of me is too deep. It is beyond my understanding. Where could I go to escape from you? Where could I get away from your presence? If I went up to heaven, you would be there. If I lay down in the world of the dead, you would be there. If I flew away beyond the east or live in the farthest place in the west, you would be there to lead me. You would be there to help me. Tātou launga, whasamoa. Mai salamo e salau tolu suiva, whai upo e fitu upu nei. O te alu e ai whea ai loa ngang. O te sola e ai whea ai o luma. Ea ma upo o mai le mata upo e luas fultolu o luka. Whai upo e whāsulu ono tātou whālongo ia iana pō. Lo te maae, o te tuinatu, lo nei nganga i au au. A tu whatasi, whasi whai upu nei, ona whapea leo la tātou matua. O te alu ea i whea ai lo nganga. O te sola ea i whea ai o luma. Lo te maae, o te tuinatu, lo nei nganga i au au. O le nganga o le tangata, o se vaenga o le nganga pa ia o le atua, o i tū tau langi nei, o lona soifua. O lona winga, o le tangata e soifua i tū langi e lua, e a mata lana malanga wha soifuanga i lalo langi, ai whai watu i lunga o langi. E a mata i whafo langi, ai whai u te tono langi. E a mata mai le langi, ai toi whai watu i langi. O Yesu, o le mea alofa le atua, fua e fua mo i tātou. A o i tātou, o ai tātou. O tātou o le mea sina ola ma le pa ia le atua. Le mea sina lea, lea na taualunga ina le fofuanga le langi ma le langi. Lea na ia wha ato atoa ina le fia o le atua o wao le tangata wana ngā osi ina ma whausia i ona fōlinga paia. Lea wana whapaia ina ma whaola ina le mana vātu i ai lona nganga paia. E whapaia ina ai lona soifua ma ona i tū tino uma. Le mea sina le nei. Lea na mafuai na saunia ma ta pena maea. Lalo langi e nofo ma ola ai tangata. E mea sina le nei. E uina anga sala ma fulitua i le atua. Ai pi iama pea ma apo alunga i le atua le anga o lona toto o lona tino o ona anomoni. Ti ngāle ne nefu ma le pua ola la langi anga sala le tangata. Ma lona soli tua oi le vaita puia, ma le atua ai wa manino pea. Ma totoa le leile tō whapa ia le atua, e le iu i lano langi. Soi fua o lana mea sina pa ia. Ami lolo na alo, tāsia le alo le atua sau. Sau na alu. O lau tonga pa ia e fōlinga ia tau, o ane i whata whea i le ala.
whaasao, whaola, ia toi whaafoi mai o lātou nganga. O lātou nganga o vaenga o loo nganga pa ia whaafoi mai, whaau au, la mātou mawhutanga I runga o langi nei. Tari e le alo le whanonga le tamā. O fuina atu le alo lo na ola e whaatino ai, whaamauni ai le moni ma le mawhai o le alofa o le atua le tangata. Tau alunga le whao le tanga o le anganga o le tangata I upu a vea ma tātou matua. O whea o te alu iai. Whea. A waru I o lo e, a woso I o lo e iai. Lunga la lo o lo e iai. Sai mai le toi sa nuanga Yesu, lunga sa taulo. O na maliu le lo tamai, o te tui nātu lo nei anganga yo au. Ese le anoa, o le toi mana vanga Yesu. Muamua, o se tauti noa mauti noa, e I uatu I lunga, I langi, le anganga o tangata, pe a oti le tino I lalo langi. E oti le tino I lalo langi, le lalo langi nei. Ai ule anganga I lunga o langi. Lua, e ola ma mafuta le anganga o le tangata ma le atua, e ona le anganga, o se mafutanga la, e wha le anganga lona winga, lona nātura, ma lona whaangai o inga o lona winga, o se mafutanga e paia I tu uma, e mafutanga le anganga o le tangata a oti, ma le anganga o le tu. Tu mau. Wai fo iatu, le anganga o le tangata ola, whaatasi ma le anganga o le atua. Ai o le atua. O le atua soifua. E soifua mai le vavau. Wha mai o atu lava le whavavau. A tu whaatasi le au te tele o nei. Anu angon whapea leo sa manatu. Le ati ngā ma mawhitianga. E la ngona ina no le amio le mafau le oti. Le ale le whaloalo o tū maanga le oti. Le ale le mi ngāo ma le soli maota ma lawa o le oti. E ui na matui tui. A o lea o tatafa mai ata o tau le lei. Lea o te tala mai le ano whale pa ia la tātou whaola. Lo ta mai. O te tui na hatu lo nei a nganga yo au. Fa mai le whai salam, o te alwa e whea, fa mai Yesu, te tui na hatu lo. Te alu atu ngā. Ia. Walawa ia manatu. Walawa fo te tatu lau. E rei umal lau ngana tusi. A wawai atu le taimi. Ia e una whale e tonu tato. Walawa ia. Pau ale upo e wha umai la unga e wha pea. Tātou le nei o loo whiola. Mai se tūpula. Manu manu i au tō wanganga. Wha pele pele iai. Tausi le lei. Aisea. Wa e oti. Pau ana le me alu ngā. Alu atu lai ngā e wha le tonu fōringa. E uan tō saulalu nei. Ai saulalu nei. I le fōringa i tangata. I le ropo i fōringa ia. Wha pele pele i lo ngā. Tausi le lei. O la saunia le awao. Te talo mo lai. One of our late preachers, Kimi, will say a short prayer for the family. Half time. A prayer for the family. Let us pray. Dear Lord, inhabit our praise and let us feel your presence this morning. Lord, when we need comfort, you are always there waiting to help. We pray that you provide a time of comfort and rest for those whose heart is hurting right now.
Lord, bless the family, our family. Bless his dear wife, Apo, the children, the grandchildren, and in-laws, and the extended families during this sad time. Tofilau was a source of inspiration to many. He was never be forgotten, a true friend with love and kindness. Lord, we pray for those who are unable to be with us to celebrate and to farewell Papa Tofilau. We truly believe that their thought of sadness is here with us. Lord, we embrace us in your peace that we may carry it with us and share it with others, now and always. In Jesus' name, amen. Thank you, Kimi, whaftai. Tātou vi le tua le vi inga whai o le saulinga, le māsar salo i tia ia. O atu le whawawau lava. Amen.
O lo ia le pasi lea ua saungia e ai ngalua. Ia, malanga ai pe a whai le ai so o wala. Whaftai. Dance with my father again.
pa'au Ufi mai Ile malosi o au Pe asisi le tai o faua pe si mai Lo o iai maui pua puanga O i ole tupu e pule i mea uma O te file mu pea o oia lo ua tua Ufiti au Ile